Ырах-чағынғы чирлердең читкен аалҷыларны Асхыс аймаа хаҷан даа чылығ удурлапча. Узах чолға сыххан чонның сохсынын пазарға иң пастап айраннаң талған читірче. Хакас чиріне оңдайнаң азарға Сибирьдегі 11 туркомпанияның кізілері ӧнетін кил парғаннар. Республика істіндегі аймах маршруттарнаң олар 5 кӱн танысханнар. Мының алнында регионда нинҷе-нинҷе хатап полған даа кізілер пу чорых тузында кӧп наа ниме хоза піліп алғаннар. Кемеров облазындағы турфирманың кізілері хонҷых субъектсер чон уғаа тың хынып чӧрче тіп таныхтапчалар. Асхыс аймаандағы Хуртуях тас музейзер аалҷылар чыл ибіре кірчелер. Пӱӱнгі кӱнде уғаа кӧп кізі кил парча пісер алдыра. Внутренний туризм пасталғаннаң алы аймах пасха чирлердең кізі кӧп кил парча, Новосибирсктең, Красноярсктаң, Москванаң, ну, пу российский регионнардаң уғаа кӧп кізі кил парча. Пістің, хайди чоохтирға, республиканаң кӧмес кізі кил парча, а аймах пасха чирлердең кӧп кізі килче. Хакас чирі аалҷыларны сілиинең саңай аптап алча, паза ол археология саринаң уғаа чапсых, ырах хазабланча, чазыттары уғаа кӧп. Республикада туризмні тилідері ӧӧн пӧгіннернің пірсі полып турча. Мыннаңар палғалыс тудардаңар чӧптезіглер иділ парды. Омск, Кемеров, Новосибирск областарындағы паза Хызылчар крайындағы туроператорлар амды регионның хайхастығ пулуңнарын, тархын, ис-пайын кӧрерге пеер пасхаларын ызарға тимделер. Иди молҷап парғаннар. Республика чоны даа чуртапчатхан чирін чахсы ла пілбинче, че пір ле азып алза, ибде одыр полбиныбысча, чир-чайаан хойнында кӱс алын килерге тартыл сыхча. Наталья Табакова, Ольга Стельмах, Сергей Казьмин, хабарларға.